دم باش تماشاوان نیجا ام به تیگین هفته لپیش بریوانه و هفته امیل سر تیگینا شورشه بسکنن شورش دو گوهرنا جیواکان دا کلین گرینگ این شکستن و جنو و آواکرنیره ام به منطق چپ و راست این 100 سال 19 و 20 ده نکارن وان با آوایی که راستین فهم بکن هیچی گله که گرینگه کو اف تفگرن لسر ناوی مروواتی به فداکاری مزن هاتنه کرن راست ورن راوه کرن جبو شورش سوویتی فداکاری که مزن آب میلیونان کسی جیفکتن و انجام انوی وقت لبر چه ورن گرتن خویاد بکو چقاس حوجهی هیه کو جنوب وره تعریف کرن اگر ناوراستی پرسکری که مینا گیدیش و لودان هبن مروف جی بیکاری و برچیبون بیتاقات کتبن آوا کرنا سیستمان آفراندن به معنی مهندسی جواکی نینه هم ممکنه هم جی مجبوریت که گرینگه وجیبه که اخلاقیه جخواه استا پرسکری کن پیدویا به شورشی آواهی ام ببن برسف دخروجوی ریبراپو د پارازنامه لروشلات ناوین کریزا شهرستانی و چارەسەریە شارستانیە دموکراتیک ده دبشا پرسکریکا شورشی یا جیواکا روشلات ناوین ده تکیلداری شورشی وان تسپیتان دیکه از هول بدم شورشی جه پیناسه بکم دیروکا شهرستانیە روشلات ناوین جالیه کی و مروف دکاره وکه دیروکا دش شورشی شروع بکه لبرانبری چه دش شورش لدیجی توایا هیمان جواکی ین لدروی سیستم شهرستانی تنشتن دج شورشک لدیجی جنه جوانان جواکا گون جوتکاری عشیر و قبیلین کوچر اهل مذهب و باورین و شرطی و کولکریان دج شورشک شهرستانی جبو هزین خویم برجواندی شورش آنجی نظام کنویه لجبو هزین دجبریوی تالان و دش شورش کنویه جبو من جی معنی شورش اوه سیستم شهرستانی تمی قاد و کرنین جواک اخلاقی پولیتیک و دموکراتیک تنگاف کرنه جنوبه و باوایی که هی برفرهتر پاش وداین آنجی لیوگراندن وان خصوصیت جواک شورشه جبو سوسیالیسته که مارکسیست شورش جواکا سوسیالیسته جبو شورشگری که اسلامی جواکا اسلامیه جبو برجوهای جی جواکا لیبراله یا راستی جواکین بوی آوائی تننه اف بتنه بناف کرنن چاوکو ده سردما ناوین ده جی وصابو مروف اتیکته که ایدئولوژیک بوان جواکان وکه جواک ناوروکا خواه ناگوهرن میناک پیشتی هلوشینا سوویتی پر باشد فهم کنن کو د ناوبره مروه کی سوسیالیست ای سوویت او مروه کی لیبرال ای اروپای ده جداهای کزیده نینه د ناوبره مسلمان او خریستیانه کی دجی جداهی جبر دین هنه لیباندور اوان لسر جیان زیده جزیه اگر جواک ویش آلیه چاوانیه و جهف بینه جه کرن او یک بتنه لسر هیمه بناو کرنا جواک اخلاقی پولیتیک و دموکراتیک دکاره پیکوره محاول دابو و بناف کرنه پیناسه بکن. مروف جداهیم بکوک دکاره بوان تیگین و دیارده این کو وان نشان دادن با وای که هر راستر دیار بکه. بگومان جواکن اخلاقی، پولیتیک و دموکراتیک هی خودی درفت و امکانن کو بجیانه که آزاد و وکف بتامجن. یم بخوازن دکارن جوه جواکا سوسیالیستی ببیجن. شروعه که راستی یا جواکا روشلات ناوین دواره تثبیت کردن خصوصیت اخلاقی، پولیتیک و دموکراتیک این شورش دوی پیک بده زحمتی نکشینه. روشا تواهی ایدئولوژین مدرنیست و ریو رسمی ین هاتنه جرباندن مروف دکاره جبویرین کرنه پرسکریک فهم بکه. او انجام به نوی راستی دموکراسی اخلاقی و پولیتیک پشراست کن. سیاستا به دموکراسی آنگو جواکا جه اخلاق جی محروم پرسکریکا ویا بنگهین شورشه به دست خستنا وان خصوصیتانه کنگی پرسکریکا شورشه لسر وی میاد دانین برنامه سیاسی چپرین تاکتیک و استراتژیک و گاوین پراتیک این راستی جی ویل گوری وی بین دیار کرن تیگیشتنه که شورشه یا به ویشه وازی جهلوستن شورشه ین اسلامی سوسیالیست و ملت پرست گلکی جدانه اف هلوست
di nava modernîteya kapitalîst de li gorî tehlîla dawî nemaze bi netew dewletê bencam dibin. Modernîteya kapitalîst jî amûrê çareseriya pirsgirêkan nîne. Amûrê mezinkirin û belavkirina pirsgirêkan li tevahiya civakê ye. Şoreş çi qasî di qadên exlaqî, polîtîk û demokratîk de rêya li ber xwe bikudîne, wê ji modernîteya kapitalîst dûr bikeve û wê dest pê bike modernîteya demokratîk berbiçav bike, pêş de bibe. Girîng ku mirov derbarê pirsgirêka şoreşê de cudahiyeke din di şêwazê jiyan û çalakiyê de diyar bike. Helwestên li ser xeteke rast çi qasî şaş bin, zêde ji hevkirina teorî û pratîkê jî wê mirov ber bi çalakiyên şaş û çewt ve bibe. Divê baş bêzanîn ku ji bo berî û paşê şoreşê şêweyên jiyanê yên cihê tune ne. Nexasim ev ji bo şoreşgerekî wisa ye. Mirov xwe bi teoriyê gurçupêç bike, dibe mirovê çalakiyê. Ji kesê xusûsiyetên exlaqî, polîtîk û demokratîk di jiyana xwe ya rojane de bi gotin û çalakiyê nîşan nede, şoreşger naye gotin. Kesên bi vî rengî jiyaneke wan a milîtanwarî û şoreşgerane nabe. Her wa bi tenê bi berxwedaniyê, bi parastina civakê mirov nabe çalakger. Eger bi avakirina civaka exlaqî, polîtîk û demokratîk re nekeyek, her cûre berxwedanî û şerê xweparastinê şansê xwe yê serketina mayîn de nîne. Pirsgirêkên civakê çawa yekpare ne? Divê şoreş û şoreşger jî di tevahiya gotin û çalakiyên xwe de bernameya siyasî, plansaziya taktîk û stratejîk di zik hev de pêkbîne. Hînbûyîna jiyanê yekpare ye. Divê mirov yeqîn neke ku mirov dikare qonaxan ji hev qut bijî. Eger hewce dike ku em ji hin mînekên dîrokî dersê bigirin, mirov dikare têra xwe ji mînakên Zerdeşt, Musa, İsa û Muhammed hîn bibe û dersan bigire. Mînakên em behsa wan dikin ji bo şoreş û şoreşgerên civaka rojhilata navîn ji beriya hezar salan ve me hişyar dikin ku divê mirov çawa bi tevahî rahêja meseleyan bi tempoyeke çawa bimeşe, çawa pratîk û pîvan be. Şoreşgerên rojhilata navîn eger ne li gorî qalibên modernîteya kapitalîst, belê li gorî nirxên xwe yên dîrokî rabûn û bi zanista aktuel re bûn yek, şansê wan ê serkeftinê mümkün e ku hebe. Gelekî girîng e ku şoreş li şûna tavilê bi şertê desthilatdarî û dewletê ve were girêdan ji bo dema dirêj bi nirxên civaka exlaqî û polîtîk ve bêne girêdan. Bingehê civaka exlaqî û polîtîk jî mirov bi tenê dikare bi siyaseta demokratîk deyne. Siyaseta demokratîk heta civakan raneke ser piyan, di her komê de rêxistinên demokratîk ava neke û pêşengên demokratîk negihîne, şêwazê jiyana demokratîk a dema dirêj neceribîne û nederûniştandin, civakên exlaqî û polîtîk nayên avakirin. Weke îfadeya berbiçav a civaka exlaqî û polîtîk, civakên demokratîk, ango neteweyên demokratîk pêk nayên. Pêvajoya modernîteya demokratîk bi vî awayî bi dema dirêj weke serdemeke nû ya ji yekparebûna neteweyî ya komên demokratîk pêk hatî tesewwur kirin û bisazî kirin, divê weke şêwazekî nan, av û hewaya ku bêyî wan nabe were nirxandin. Em vê heftê li ser têgîna şoreşê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.